mite a dinga kakibulphuh nau le Lalpa kakichoiletna mun u dinga nangin neina gonsah ahi ti kahechen uva, ji gam neipeh jeh un Lalpa nakom kipah thu kagen u ahi. Ji mun kalo theina diu le kahung pitinna diuva phalna eina petu, ji songpi haosate abitah in Pu Semthong le insung mite jeh in namin loupi pachan Lalpa nakom kipah thu kagen u ahi. Kum tamtah nangin akho adin a pat hin tuni tengin navangsah a, tu le chate di goulotu ding nangin thahtham louvin napeh a, Lalpa akhanggui u navangsah ahi ti kahet jeh in loupina kahung peuva nakom kipah thu kagen u ahi. Khang masa ana umlou tate ho um tama leu, khang kha hung te hon ji gam hi nangma a pat a kadon ngei u gam ahi ti het jing nading le Lalpa agam ana phutdoktu, ana semdoktu, akho ana semdoktu Pu Semthong het jing nading a thu kijih te ho ahung gonggal uva, ji bana chun ji song loupi tah mai hi ana din uva, ji ho cheng cheng bol thei dinga tu le cha, tu khangthah te ho nangin navangsah jeh in le amaho napuina jeh in namin pachan nakom kipah thu kagen u ahi. Tunin Lalpa ji song ho hi mihem khut soka sem ahi jeh in sethei bal thei ahi jeh in Lalpa tunin nakhut hatah kahung than u ahi. Go le dai te ho lah a nangin vengin la. Ga gizum le na, ultrasound sung lang kimu mai. Chi jo thong na. Chi ta ni na. Koi chang lo. Hold up. Asai. Very hot. Lai jong mi poimo thum.